La voix de l'éternelle sagesse, les mots du Maître, chapitre 18, Résurrection. Hier, ma bien-aimée, j'étais presque seul au monde, et ma solitude était aussi implacable que la mort. J'étais comme une fleur poussant dans l'ombre d'un énorme rocher, une fleur dont la vie ne savait l'existence et qui ne connaissait rien de la vie. Mais aujourd'hui, quand mon âme s'est réveillée, tu étais à mes côtés. Le cœur réjoui, je me levai, puis pénétré de respect, je vins me prosterner devant toi. Hier, ma bien-aimée, la douce caresse de la brise me semblait brutale, et les rayons du soleil me semblaient faibles. Un brouillard cachait la surface de la terre, et les vagues de l'océan grondaient comme dans une tempête. Partout alentour, je regardais, mais mes yeux ne virent rien, hormis moi souffrant et les fantômes de l'obscurité qui tour à tour se levaient et retombaient comme des vautours voraces. Tandis qu'aujourd'hui, la nature baigne dans la lumière. Le déferlement des vagues s'est calmé et le brouillard s'est dissipé. Les secrets de la vie se sont révélés à moi. Où que je me tourne, ils s'offrent à mon regard. Hier, j'étais au cœur de la nuit, pareil à un mot éteint. Aujourd'hui, je suis comme un chant sur les lèvres du temps. Et tout cela arrive en un instant, et fut l'œuvre d'un regard, d'un mot, d'un soupir, d'un baiser. Cet instant, ma bien-aimée, a uni l'ardeur passée de mon âme aux espoirs futurs de mon cœur. Il fut comme une rose blanche jaillie des entrailles de la terre pour croître dans la lumière du jour. Cet instant a été ma vie, ce que la naissance du Christ fut au regard des époques de l'homme, tandis qu'il débordait d'amour et de générosité. Il changea les ténèbres en lumière, la souffrance en joie, le désespoir en félicité. Les feux de l'amour, ma bien-aimée, descendent du ciel en d'innombrables variétés et formes, bien que leur empreinte sur la terre soit unique. La minuscule flamme illuminant le cœur de l'homme est pareille au gigantesque flambeau venu du ciel pour éclairer les sentiments humains. Car une seule âme contient les espoirs et les sentiments de l'humanité tout entière. Les Juifs, ma bien-aimée, attendaient le Messie dont l'avènement leur avait été promis et qui devait les libérer de leurs entraves. Et la grande âme de l'univers sentait que le culte de Jupiter et de Minerve perdait son sens, la soif des âmes n'y trouvant plus son apaisement. À Rome, les hommes méditaient sur la divinité d'Apollon, dieu inexorable, et sur la beauté de Vénus, déjà sur son déclin. De fait, profondément dans les cœurs, bien qu'elles ne comprissent point, ces nations avaient faim et soif du suprême enseignement, qui transcendait tous ceux qu'on trouvait alors sur terre. Elle éprouvait la nostalgie de l'esprit libre enseignant à l'homme à se réjouir avec autrui de la lumière du soleil et du miracle de la vie. Car seul l'amour de la liberté porte l'homme vers l'indicible sans qu'il éprouve ou crainte ou honte. Tout cela se passait-il il y a 2000 ans, ma bien-aimée, quand les aspirations de l'âme, craignant d'approcher l'éternel esprit, ne rôdaient qu'autour des choses visibles. En ces temps, Pan, seigneur des forêts, semait la terreur dans le cœur des bergers, et Baal, seigneur du soleil, opprimait l'âme des pauvres et des humbles, en se servant des mains impitoyables de ses prêtres. Puis en une nuit, en une heure, en un instant intemporel, les lèvres de l'esprit s'entr'ouvrirent et prononcèrent le mot sacré de vie. Aussitôt, elle devint chair et prit la forme d'un enfant dormant dans une étable près d'une vierge. Dans l'étable, des bergers abritaient leurs troupeaux de l'attaque des bêtes sauvages et de la nuit, et contemplaient émerveillés l'humble enfant sommeillant dans la mangeoire. L'enfant roi,
emmailloté dans les haillons de sa mère, s'assit sur le trône des cœurs enchaînés, et par son humilité, il arracha le sceptre de la puissance des mains de Jupiter, et le tendit au pauvre berger qui gardait son troupeau. De Minerve il prit la sagesse, il l'enfouit dans le cœur du pauvre pêcheur qui raccommodait son filet. D'Apollon il prit la joie, et l'ayant purifiée à travers ses propres souffrances, il la donna au mendiant qui, le cœur brisé, se tenait sur le bord de la route. De Vénus il prit la beauté, qu'il versa en pluie dans l'âme de la femme déchue, tremblant devant son oppresseur. Il détrôna Baal, et, à sa place, fit asseoir une pauvre femme de laboureur, qui ensemençait les champs et labourait avec grand-peine. Ma bien-aimée, mon âme, n'était-elle pas hier comparable aux tribus d'Israël? N'entendais-je pas dans le silence de la nuit que vienne le Sauveur qui me délivrerait des chaînes et des maux du temps? N'éprouverais-je point, comme toutes ces nations du passé, l'ultime faim et la soif spirituelle? Ne parcourrais-je point la route de la vie comme un enfant perdu en quelque lieu sauvage? Et ma vie n'est-elle point comme une graine tombée sur la pierre, qu'aucun oiseau n'avait idée d'aller picorer, qu'aucun élément n'aurait fendu pour qu'elle reprît vie? Tout cela, ma bien-aimée, survint hier, alors que mes rêves craignaient l'approche du jour et se tapissaient dans les coins sombres. Tout cela arriva lorsque la souffrance déchira mon cœur, que l'espoir s'acharna à raccommoder. En une nuit, en une heure, en un instant temporel, l'esprit quitta le centre du ciel de la vie divine pour me regarder avec les yeux de vos cœurs. De ce regard naquit l'amour, qui trouva refuge en mon cœur. L'amour que j'enveloppais dans le manteau de mes sentiments changea ma souffrance en joie, mon désespoir en félicité, ma solitude en paradis. L'amour, ce roi puissant, a régénéré mon être mort et rendu à la vue mes yeux qu'aveuglaient les larmes. Il m'a sorti des abysses du désespoir pour me transporter au royaume céleste de l'espoir. Pour moi, les jours ressemblaient aux nuits, ma bien-aimée. Mais vois, l'aube est venue. Bientôt le soleil se lèvera. Le souffle de l'enfant Jésus a rempli le firmament et s'est mélangé à l'éther. La vie qui, hier encore, était lourde d'affliction, désormais déborde de joie, car les bras de l'enfant m'entourent et étreignent mon âme.